Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ mehˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ htaˇ, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ October ha pa 17 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 2, ka naˆ ehˉ 3. Awˬ lawn chi ve chi beuꞈ laꞈ haˉ hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ sheˍ ve pa taw, nawˬ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu taˍ-oꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ haˆ haˆ gaˬ la chehˇ leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ piˇ taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve maw jaˇ ve hk'e hpehꞈ ve htawˇ, nawˬ hk'a dehꞈ law taˍ-oꞈ. Ngaˬ tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law-oꞈ. G'a law ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ nyi ma ciˉ kaꞈ maˇ zuhˬ ve yoˬ. Leuˉ lehˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma yaˇ paw ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a law ve chi nyi ma maˇ zuhˬ. Yaꞈ nyi co-e teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o maˇ law gaˇ-oˬ ve pa taw, awˬ nyi awˬ yaˇ tiꞈ leh uˉ peˍ hpeꞈ paw ve te ve tiˉ k'o, awˬ yanˇ law tuˬ maˇ loˍ kaꞈ, le, a shu yawˇ paw jaw meuˬ ve hk'e le g'a paw ve chaw teˇ hpaˍ k'o, hpeꞈ paw ve maˇ heˆ ve yoˬ law k'o, uˉ peˍ naˍ ve, lehˬ g'a hk'anˇ ve, hk'aˬ teˇ nyi paw hk'aˬ teˇ hkui paw tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve a pa taw, chaw k'ai oˇ k'ai maˇ gaˬ leh g'a law-a ve chi hk'e ve te ve teˇ yanˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ chi maˇ-oˬ ve, law maˇ g'a leh maˇ chehˇ puiˉ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ law ve a k'o teˇ pawˆ k'awꞈ law g'a jaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ chi le. Mvuhˇ hpeuꞈ shaˍ ca law ve, shaˍ ca naˆ ve k'o, hk'aˬ teˇ hkui tawˆ la tuˬ maˇ shiˍ kaꞈ, peuˇ naˍ paw hk'a leh cehˇ te leh mehˆ shiˍ hk'a leh maˇ haˆ haˆ-e te leh hk'a leh law nyi-a ve, maˇ tawˆ la piˇ kaꞈ mvuhˇ hk'a hteˇ law-a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ ve. K'o, shaˍ law ve tiˉ k'o tawˆ la ve maˇ tawˆ la ve awˬ yanˇ hk'aˬ teˇ yanˇ naˍ maˇ shiˍ. Yehˬ shehˍ ma yaˇ hu yaˇ paw ve a te tiˉ k'o, paw la tuˬ ve hk'aˬ teˇ yanˇ maˇ shiˍ ceh paw la tehˬ tehˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ te laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve gaˬ la tehˬ tehˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na nehˆ naw ve awˬ ceuˬ, awˬ tehˬ awˬ na te chaˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma zuhˬ chaweh te leh law taˍ tuˬ tiˉ k'o loˍ ve law. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh htaˇ Haˍbaˍkuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi beuꞈ laꞈ haˉ hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, hpehꞈ la tuˬ ve maˇ maw maw gaˬ la tuˬ ve pa taw, hk'a dehꞈ law taˍ maw jaˇ-oˬ k'oˆ kaꞈ hk'a leh law taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ law tuˬ awˬ pon, Haˍbaˍkuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ law tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ law g'aˇ ve k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui law g'aˇ ve k'o, awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Maˇ law g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 35 ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ htaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e le yaˇ maˇ cawˬ la, 10 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ hpawˇ miˇ jehˬ daꞈ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ veu laˇ ve Haˍgaˍraˆ geh k'awꞈ chehˇ leh, Iˉsaˍmeˍlaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ paw la tcuh piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve chi ve maˇ heˆ sheˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh, nawˬ miˇ ma hk'aˬ k'ai-o le k'oˆ ve, neˉ hk'awꞈ 12 nyi, 12 haˉ gaˬ k'o, nawˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na Iˉcaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ paw la ve. G'uiˬsha k'oˆ-a ve yaˇ paˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ-a ve chi, nawˬ ve awˬ shinˉ g'a caˇ ve lehˬ nawˬ ve yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ-a ve, Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ geh paw la ve yaˇ chi, G'uiˬsha k'oˆ-a laˇ ve awˬ yanˇ cawˬ shawˍ k'o, awˬ yanˇ 25 hk'awꞈ maw ve yoˬ. Chi maw maw ve htaꞈ maˇ law g'aˇ ve pa taw, awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ geh te leh Iˉsaˍmeˍlaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ ca paw la taˍ ve htaꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ maˇ law g'aˇ leh g'a te yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve g'aˇ nuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ taˍ k'o k'oˆ taˍ ve hk'e hpehꞈ la ve G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a leh law tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 te 11 awˬ hk'aw lo Kaˍnaˆ hk'aˇ lo hkehˉ caˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'ai ve, hkehˉ caˇ kuiˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ peu-eˬ ve pa taw, awˬ e chi Yeˍsuˆ geh ca k'oˆ la ve, Yawˇ hui a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le, ngaˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ ve chaw, laꞈ haˉ teˇ hkui tiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve yawˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yanˇ chi, yehˬ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve haˉ pui iˉ mvuhˇ k'oˍ hkawꞈ shiˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'o keu tcuh ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ iˉ kaˆ oˇ ve nyiˉ leh hkehˉ caˇ ve awˬ hoˉ ca taw piˇ tcuh leh mehˬ jaˇ ve a pehˉ meuˇ hpehꞈ la ve k'o, Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ laˇ-oˬ kaꞈ, awˬ yanˇ oˇ ve chaw laꞈ haˉ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ yanˇ chi awˬ yanˇ maw chaweh awˬ chi hk'awꞈ awˬ chi hk'awꞈ g'a law ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, laꞈ haˉ gaˬ la ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve law. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, Noˉaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ leh, haw law k'oˍ te tcuh ve k'o, 120 hk'awꞈ maw ve, Yoˇsehꞈ zuhꞈ maˆ mawˬ ve hk'e jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve k'o, 13 hk'awꞈ maw ve, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha yaˇ paˍ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ a ve chaw 25 hk'awꞈ maw ve, Moˉseˍ yawˇ awˬ to yawˇ ve G'uiˬsha tcuh piˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ g'a te tuˬ awˬ pon Miˇdiˍyaˍ mvuhˇmiˬ lo 40 hk'awꞈ yawˬ ehˉ hawˉ leh nyi ma g'a gu ve, Kaˍlehˆ yuˬ law k'o G'uiˬsha piˇ taˍ ve ka tiꞈ lehˬ, Heˍbronˍ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ yawˇ bawˆ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon 45 hk'awꞈ g'a law ve hk'e le, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ yanˇ hk'a biˇ cawˬ law. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ ve ceh ceh G'uiˬsha kanˉ maˇ te k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui law chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te law tuˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, shaˉ tiꞈ taˍ leh law tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Geˍseˍmaˍniˆ hkuˆ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve, Yoˇhanˬ, Peˍtruˆ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ hui htaꞈ hk'a leh law tcuh ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ nyi la htaˇ zuhꞈ muiˉ jo chehˇ law ceˇ. Shaˍ tiꞈ maˇ te, shaˍ tiꞈ maˇ taˍ ve pa taw yawˇ zuhꞈ muiˉ jo chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ gaˬ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ g'a mawˬ ve chi pa taw, ngaˬ hui g'a law ve k'oˆ ve teˇ pawˆ gaˬ k'o, zuhꞈ muiˉ maˇ jo, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a leh shaˍ tiꞈ taˍ leh law tuˬ loˍ ve yoˬ. Shaˍ law ve hk'e le, zuhꞈ muiˉ jo a ve teˇ hkui shaˍ laˬ k'o lehˬ, nawˬ zuhꞈ hk'awꞈ bvuhˬ a k'o shaˍ hpaw e ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law ve chi awˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ law k'o, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ leh g'a law ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ tuˬ awˬ pon Heˍbrehˇ 12:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve law ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi, chaw oˇ taˇ nyi guiˇ chehˇ, chaw oˇ taˇ kaˇ te chehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ law taˍ tuˬ k'oˆ laˇ taˍ ve, Maꞈhtehˍ ka naˉ 14 ka naˉ 28 leh 31 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi ve maˇ cawˬ k'o, htaꞈ ma hpehꞈ le. Peˍtruˆ lehˬ iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi a htaˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ ba uiˍ taˆ la ve htaꞈ nyi a leh kawˆ jaˇ ve pa taw, iˉ kaˆ hk'aw k'a loꞈ e ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw shaˍ tiꞈ te leh law a ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ chi a shu g'a nyi tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi tuˬ loˍ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ve neˇ haiˬ caˇ paˍ lehˬ kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ cawˇ toˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, 1 Peˍtruˆ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law htaˇ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh law taˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ law taˍ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law htaˇ hk'a dehꞈ gu taˍ leh g'a law tuˬ yoˬ le. Hk'a dehꞈ gu taˍ leh g'a law tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 1 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve, law tiˉ k'o law a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˇ g'aˇ awˬ gu a ve, ngaˇ g'aˇ awˬ maˇ gu. Gu a ve ngaˇ g'aˇ lehˬ hkehˉ caˇ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve kaꞈ, maˇ gu a ve ngaˇ g'aˇ chi awˬ hkehˉ caˇ kuiˬ lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve a hkaw aˬ maˇ g'a taˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ leh law taˍ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh gu taˍ tuˬ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oˆ, teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ hk'aw lo law taˍ tuˬ ve awˬ lawn 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 16 leh 18 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a gu taˍ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a hehˇ taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gu taˍ hehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo law taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui law taˍ htaˇ, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo law chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ taˇ mehˉ tcuh, maw jaˇ ve hk'e hpehꞈ kaꞈ hk'a lehˬ law taˍ tehꞈ, Haˍbaˍkuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ haiˬ jaˇ ve chi ve htaꞈ Baˍbuˍlonˍ bawˆ yuˬ la tuˬ ve, Baˍbuˍlonˍ k'awꞈ haiˬ jaˇ ve, Baˍbuˍlonˍ chi htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ te luˬ piˇ tuˬ ve paˇ shaˇ chaw k'awꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ ve, hk'aˬ htaˆ hpehꞈ la tuˬ ve le. Awˬ yanˇ teˇ k'o maw a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meuˇ meuˇ gaˬ la chehˇ ve, k'ai chehˇ ve, teˇ nyi shehˆ k'ai chehˇ ve hk'e, naˍ liꞈ awˬ yanˇ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ k'ai chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi gaˬ la chehˇ ve, maw teˇ k'o maw ve hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ gaˬ la tuˬ ve pa taw hk'a dehꞈ dawˇ law taˍ-oˬ k'oˆ ve pa taw, dawˇ law a ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ dawˇ law a ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 20, 23 awˬ hk'aw lo, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ lo chehˇ ve Maˍhtaˆ Maˍriˆ ve awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ naˬ jaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca kuˬ e tcuh ve, dawˇ law a ve maˇ laˬ sheˍ. Laˍzaˍruˆ suh-oˬ, yaꞈ hk'aˇ dawˇ law chehˇ sheˍ. Suh leh awˇ nyi gaˬ peuˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve teˇ htaˇ Maˍhtaˆ chi k'ai ve yoˬ. Saˍ laꞈ, nawˬ aˉ nyi suhˆ nyi laˬ hk'e ngaˬ nyi paˍ maˇ suh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ, yaꞈ nyi k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ teˇ nyi ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve ngaˬ yonˍ ve yoˬ k'o, maˇ heˆ, yaꞈ nyi teꞈ tu la tuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve Maˍhtaˆ Maˍriˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ nyi paˍ naˬ leh suh-oˬ ve htawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gaˬ la htaˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve k'oˆ gaˇ ve, dawˇ law a ve teˇ ceuˬ chi awˬ yanˇ leh ve maˇ cawˬ, awˬ yanˇ ponˬ mehˍ, awˬ yanˇ kawˆ mehˍ, taˇ dawˇ law mehˍ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Dawˇ law a ve teˇ ceuˬ k'o chi hk'a lehˬ nyi ma hk'aw yeˬ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui geh lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ dawˇ law kuiˬ k'awꞈ biˇ la ve law. Chi pa taw maw jaˇ ve hk'e hpehꞈ kaꞈ hk'a lehˬ dawˇ law a taꞈ k'oˆ ve chi, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo law chehˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ piˇ taˍ ve hk'e awˬ yanˇ gaˬ k'o biˇ la tuˬ yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ, awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, awˬ yanˇ biˇ la htaˇ paw la ve, awˬ yanˇ maˇ gaˬ ceh k'o, maˇ hpehꞈ la g'a G'uiˬsha ve ka tiꞈ chi. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui law taˍ htaˇ, shaˉ tiꞈ taˍ leh law taˍ tuˬ loˍ ve, hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ leh law taˍ tuˬ loˍ ve, hk'a lehˬ dawˇ law ve hk'aw law taˍ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, yeunˇ hkanˍ g'a leh dawˇ law taˍ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˇ la htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ puiˉ tuˬ, nyi ma yeˬ puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, hk'a leh gu taˍ heh taˍ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a dawˇ yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a chiˇ baˬ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu taˍ heh taˍ ve awˬ hk'oˆ lo biˇ la tcuh laˇ ve hk'e, maˇ gu maˇ heh taˍ kaꞈ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la ve, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi biˇ la ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ha k'aˉ tuˬ loˍ leh ga laˇ tuˬ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh loˍ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma hk'aw tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ chawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ pon loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha ga laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw a shaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ taˍ leh, yaˇ haiˬ yaˇ haˆ teˇ g'aˇ le le awˬ pon loˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Awˬ to g'a tawˍ daꞈ ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkaꞈ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha awˬ pon a shaꞈ teꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ piˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, htaꞈ pa taw leh, maˇ hawˉ hk'aw hk'a cawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ yaꞈ nyi shaꞈ leh dawˇ sha jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha, ha lehˬ dawˇ sha, a nyi ma shiˍ